A kham thei lote man Topa minthanna tang ta hen. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Siapa samte le Topa thupha piaksak ta hen. Tu nai kei vo, siapa thu ahi aw. Kei thu hi lo, siapa tua ci tu pan ding. Thu nei thei tak kong ei ko mai-a te belin. Halleluiah. Thu nei ngiat dia Topa nong koih a man Pasian hehpihna phat ing. Tuni-a nute ni hong kihel khempeuhte Jesu min tawh thupha ka pia hi. Nute zong etlawm mahmah in ah July, June kha tak ciang pate nong tung dehteh na kithei ta bek un ci-in ah hong challenge ung ei. Ko zong puansut vive tawh hong kah ding ung. Mel hoih lo om lo ding, ka mel uh zong laih ding. Deihtaka pate ni dawn ziahziah Pasian hehpihna phat ing. Halleluiah. Lai Siangtho khat hong sim van ding tu ciangin ah vekpi na tu unla na tut ma diak un Lai Siangtho hong sim ning ei. Hezekiel lian 16 a neu 44 ah, Topa in Jerusalem aw, tanu in a nu sun cih paunak pen mite in nang tungah hong zang ding hi. Khat hong sim lai ning ei. Tu tawh a kizom lian. Galatia lian 4 a neu 26 ah, Galatia lian 4 a neu 26 ah, ahi hangin a tunga a om Jerusalem khua ahi, eite nu ahi, sila numei hi lo numei ahi hi. Pasian kammal i simkhak Topa in tanding thupha hong piaksak ta hen. Thungetna hong nei ni vekpi in tuni, tuni in Topa, 2019 nute ni hoihtakin Topa dawn thei bek tham loin thupha kipia in Topa Pasian a hun tampi takte ka zat khit uh teh nangma thu tomno khat gen lai ding ka hih manin Topa tuni ka kam ka muk ka nuntaknate zang inla, a ngaite le Topa i laitak om na tate hong ngai, a ngai khempeuhte in thupha ngah a, nangmah in Topa leitung vantung a thuneipa na hihnate bek tham loin ka nu Jerusalem Topa tu pana a piang taktak a si ta man dingin na tate thupha hong pia dingin nai khuam Jesu min siangtho a thak na khutah kong ki-ap uh hi. Lungdam e, vekpi na tawh kik vo. Tuni pen siate hun sehna tawh hong pai toto in ah nute ni zang thei dia Topa na khuan hong piak Pasian lemsak hi ding ka ngaihsun a, a hiang ko zanin ahih leh nute ni na dawn in ah nuam cihtakin a cu dan khat nuam ka sa lua mahmah uh a, hih laitak khawngah zan nitak a sawlcipi ta gente khawng hong ding henla tu bang a gen thei lian dih le bel hun bang pia nuam lengin blengkan a cih bang dan khat a deihtaka hong sai ziahziah suk ahih cianga zak nuam mahmah in ah tunin hih laitak sutnote zongin, Muanliante tungah zong ka lungdam mahmah. Kha lamah nuam kisa mahmah in ah kei ka ciah takteh lumin ka lup takteh lawmpa hong lup, lawmnu hong lup takteh, lawmpa ci liang e. Lawmnu hong lup takteh a fung sunga zan nitak a ai tam ci hong hong e la san oi ho cin. Na sia vo tua zan a hong kihel thei lote bel hampha mah, hamsia sa mahmah ham, a hampha sa khol keng. Hamsia sa ing a hiang in ah namsia, hamsia kong sa khang tuni hong kihel thei na uh teh a ban zom kik thei den Pasian hehpihna phat ing. Tua ciangin ah kei khang loin ka khanlawh takteh la na kisasa kam tuam la pen na sa kisa in ah a bang e peuhmah tam cin ken lawmnu pang lamah en sim ka hih leh zan nitak a na hi ziauziau lele. Tina deihta Topa pahtawi ka aw. I Pasian in bangzah taka hong mu ding ken zong en thei kik ci leng maw. Tha ngah lo mahmah hi. Pasian biakpiakna ah pahtawina phatnate ah na uh so het lo ding deih tang tha la ding hang. I aw theih neih zan Topa pahtawi ding hang a tuni na lamdangin Topa gualzawhna tampi tak a ngah to ding a. Nuni bang hoih taka i zat toh takteh ka lungdam mahmah. Ciangin ah hih laitakah Sia Mang, Doctor Mang pen ka muh teh ka kikhen uh sawt mahmah ding ngaihsun ing. Kum 40 val ta ahih mana lamdang sa e, aman nong phawk laitakteh mi masa hi cih pian ken thei bek a dang lo thei nawn lo. Tua man tuni in ah Sia Thang Cinte in ah ni sagih cialpi bawl in ah a tawpna ka sermon bang tun thei lai e. Deihtelna tawh kai ciang a Siapi Khan Ta nitak a ciah takte akpi gulh lai na go lian. Zingsang tung hong paisuk zana sia aw na sermon pen deihtelna hi in a tawpna hi cih ken thei kaih ciang a akpi ka neihsun ci ve na man bel ka go hi in ah no a ciah di ko phaiza a ciah di teng a nung ne un ci in ah tulai-a kha khanlawhna bel ngaknu tangvalte bel leng ziahziah mai kuamah kidawm vet lo. A thanei a uai ciang a khuk keh khawng naksi khawng ka puan tung khawng bang zihziah mai e. Tuzah ciangin ah tuni in ah Tuithang bel Pasian in nasatakin kha a buatna ci diam aw, kha thupha ka puakna uh ci se leng mi masate in zong thupha ka puakna uh ahih manin tuni in ah Pasian thupha a kingah takpi hi. Dena Pa Kam Ngaih cih pen chairman pa a zi a zali miatna ci ngiat a tu a kipuak a pai hi a. Tuni in ah Pasian thupha bel leitungah tu laitakin zong nong theihsa mah bang Israel thuphate hih America gam khua tungsan tengah a khawl laitak dan ka ngaihsun a, khatvei ni zong kisam zong om in ah, Kawlgam a ten le hong sam, Australia ten zong sam in ah, ka pai dan zong thei tuan khol keng in ah, a hiang Pasian hong hehpihna tawh tuni in ah hih thuphate Pasian leitungah i zat dia thupha tampi takte hong koih hi a. Hih leitung thuphate pen vanah kikeng thei lo diam in leitungah i om laitakin ah deihtak zat cih taka zang a, deih delh cih ta delh zang thupi sa ing. Tuni nute ni di denin Sia Khual in thu hong gen, Mother's pen hong let a ci mai ning, hong let toh takte thuthukpi tak mai zong i mu a. Nute cih pen a thupi mahmah in tuni in ah dena nute hi hong ding dimdiam a, letsong sangte zong amau nute na ni in, tua nute zong a nu na nei sawnsawn in, nu nei lo khat beek leitungah om lo in ah, a hiang kei bel kei theih mialmial in ah ka nun hong sihsan in ah, nu ngaihluatna zong thei keng e, nute thu gen din kong din takte hong kepna zong thei keng in ah, a kigui a paikhak cih bel thei zingin naupang kum 3 kum 4 khawng ka phatam maw. Hi in ah diang leklek a nuam a sap mi khawng a tam takte nuam a sa laitak hi in, kei bel a hampha mahmah hi ing ei. Tu laitakin ah nu ni cih pen nute ni zong hi, nu ni zong hi. Hih nu ni a hong piankhakna koi pan a hong piang hiam cih ka kanteh, kei bel ka kandan a tuamtuam in maw, mite kandan bang lo in ah, kei kandan ah Eva pan a hong piang hi in ah, Eva in ah dawimangpa in ah singgah tawh na khem in na ne kha hi a, ua man a nute ni a kizang hi kha e. Na ne kha hiaihuai kha i ciang nute ni a kizang hi ziau del. Tu ne kei le bel ei van mite tawh kibang a om di, nute cih khawng pate cih a kiphawk lo di a. Eden nopsakna tawh om di manin ah, a hiang Topa, bang hia lam khat a pen ken, Pasian thupha ci in ah sang veve ing. Topa in minthanna tang ta hen. Bang hang hiam cih leh eite pen tu laitakin ah a piangna khempeuh Topa min i phat dih laitak ahih manin ah, na khat peuhpeuh ah a sia lam a lak dih lo in ah, a hoih kaih dia Topa hong deihte hi hang, Pasian hehpihna phat hang. Tua man tuni in ah hih nute ni hong piankhakna bel ahih leh Pennsylvania, Philadelphia khawng hong piang khat hi leh kilawm in ah, sanggamnu Anisevi, amah pen nungakpi hi in, a nu a sih khit tak ciang ama nasepna khawl hi tuak. Nasem in ah, life insurance a nasem, tu company a nasem le kilawm in ah, a nu a sih khit tak ciang sanggamnu pen mittaw khat nei in, tu a kep loh phamawh in ah nasepna khawl in ah, genthei tak leh tu banga a sanggamnu a kep tak ciang nu pen phawk mahmah, nu ngaihna phawk in ah, a tawpna tak ciangin a nu a phawk luat manin ah, hih pen nute thupi mahmah ahih manin ci-in ah, kumpite lam ahi zongin ah, a tuamtuamte lakah deihtakin ah hong nawknawk takteh, kum 1900 kum pawl in ah May kha sungin ah a pianna nu hong phawkna manin ah phutkhak ding bawl in ah tu laitakah Khristiante hong na zang hi. 1914 kum khawng ciangin ah USA Congress te a thukhensakna President Woodrow Wilson in ah May kha nipi nihna na kipsakin a tiaman na piu in ah tu lai tun a kizang suak ahih danin ah tun tangthu khanten na gen a. Tu zong hi pah mah in teh cin ken zong sang pah ziau le ling. Kei kialna kei in mite gen sawn lai a gelh sawn khawng ka zak hi. Tua man tuni in ah nute bangzah taka manpha a, nute bangzah takin thupi hiam cih leh, denin Sia Khual Pun a gen mah bangin mother cih pen Manglai a a khiatna hong gen suksuk ciang uh a, nu cih pen many thing gift in ah na khempeuh a pia kha nu cin hong piakkhak dan, nute hong piakkhak dan maw guai. Mi khat a suah uh a leh a sisan naisan tui pai masa, tui pai nai kei ci a, nau suahte tui tawng pai, sisan tawng pai in a tui a sisan tawng pai in ah leitung dan in ah kha 10 sung a tawm pen kal 40 sung bang i nuten a gil sung hong pai ahi hi. Nasa takin ah a sungah nau a dih in ah bangzah tak kim hiam cih leh, a naupai a kipan i theihsa mah bangin ei nau khawng pai in, nau hai in genthei taka om in a duh a deih zong ei Kawlgam bang pen khamtung gam a duh a deih i nek zawh loh hang genthei takin a om uh hi. In ah kha 10 sung hong pai takte kha 10 sung a dih nasa taka hong pia kha ahi a. Tua ciangin ah mite a dih a nungta cih mah bang eite i nute pen mite a dih a nungta ngiat. Tuni bang kei zingsang tung tho in ah lawmnu in ah breakfast khawng na bawl in ka Lai Siangtho khawng sim in tu ciam takte. He o, amah a kamsiam in maw, hih zah ciang buaipi ngei ci-in hong pia ziau se. Halleluiah. Tua ken kamkhum sa mahmah lele. Hong buaipih dih ama ken hong piak takte, hong buaipih dih om lo in ah, hong buaipih zong om henla, hong buaipih zong om lo a, hong piak sang hong buaipih om henla, hong tawnggawp zong ei manpha lai le. Tua ciang a tate phawngin tua ciangin buai luai amah pen. A nu ni la kizem nuam in ah, a yang tua lai a pualam pai kha nuam buai ci taka buai in maw. Ama buai pen in sung tho an khawng a huan mal huan tan sen zi bawl in ah, mah pen full time a na sem den maw nute. Tua ciang a sisan bang hia laitak a Tears for Children cin a tate dek khitui nak luan lua mahmah hi. Nau hong suah dih takte zong khamgam bang a khitui a luang liang veve hi a maw, haksa mahmah. Beh sungah a that teng a that kicialin a nau sal khat dia dom liang hi mawk ahi ve. I sih loh pen i nuntak ahi bang a om tiltel pen hoih mahmah hi vaw Pasian. Tun bel lamten zato khawng vai pen a nat loh na dei sen vang deuh kha ta hi ahi cianga nau khawng suaksuak nom liang e mahmah. Halleluiah. Tua bang dah ciangin ah om in ah, a hong suak dih takpi ahi. Amah zong kap, a nau zong hong suak khakte kap hi liang ve aw. Tuzah dongah genthei taka a khitui hong luang bek tham loin hong pian nai ve. Hong pian khit takte a haksatna thuak le kap, a cina le la kap, sang bang kah dih in hong mian le la kap, buai hong ngah le la kap hi maw. Khitui tawh nasa taka a piakhia i nute ahi a. Tua ciangin ah dena heart for love in a lungtangah itna taktak a nei nute bek hi. Tua manin ah Isaiah lian 49 neu 15, nupi khat in a nau nawi a tep lai mangngilh thei diam ci hi. Nute in bel deihtak a nau pen, a nau nawi piak takte a nau pen en lo a pia veuvau lo ve. Hi ciah ki en in ah deihtak a en gige a piak uh in ah. Nute in pen, tate zong nau te zong thei lo mahmah hi cih tuni in ah i theih ding ka deih a. Tua man tuni in ah a tate innkuan sungah pate bel zong i buaina tuamtuam in amau sang a sen sang zaw a i kingaihsun phial zongin, Nute in ah mun khempeuh amau dan ti, tate zia om dan, tut dan, khawl dan, a maban ti pen hong muhsak in ah buai lo mahmah in ah, Siamah Vung Niang, Sia, bang hiam, Sia Mung Tawng Zin, nute bel a gilo lo om lo dingin ngaihsun ung ci. Bang hang nute pen tate hoih dide in i tai loh phamawh, i hilh loh phamawh ahi ci e. Tua dan a gen mah bang tu nung hih bang a thupi ka sa mahmah a. Tua manin ah, amah in ah, bang hiam, piakkhiat theih dingin ah tavuan, amah right pen, gen theih nading, makaih theih nading, sat theih nading, khuan a nei nute ahih lam tuni theih zong thupi sa mahmah ing. Tua manin tuni in ah, nu i cih pen bel, Mangten, the bond of family ci in ah, innkuan sung a khuituah nu, a kem nu, a thakhausak nu, a khamuansak nu ahi ci in ah na kigen hi. Tuni in nute pen thupi dan pen tuni in thupi ka sa mahmah. Hih nute a hangin ah tuni in ah nute khat i manphat dante a gen suksukte thupi ka sa hi laitak ah zong. Lai i simte, lawmten nute a thupi dan, a manphat dan khawng a gen tak ciangin ah, nuhmei khat pen bel siaza tawh kikim hi ci in ah George Herbert in a gen ci ve aw. Kuan zong a bil vak a na ngaingai hiam thei kang maw? France gam a kitangsapna penpen nute ahi hi ci in ah, Napoleon a gen cih khawng a gen a. Nute pen vantung lutna dia tawhtang hi ci in ah Theodore William in ah a gen ci. Hih takpi sanggamte den in ah naupangte nu pa hong kinei in ah, thukham a lian pen Topa Pasian, Topa khat bek in ah, Topa Pasian na lungkhem, sim khempeuh, na kha khempeuh, na pilna khempeuh, na hatna khempeuh na et in. Hih thute pen na pumpi na it bang lawmte na it in. Hih thu pen na hilh suksuk inla, na tate, na suan na khakte na hilh suksuk ci in ah takte. Sangsang bang kikhel ziau maw, a zi bang hei, hong ma ziau ngei ci ziau se ma. Teng dan a zi khawng ma, zite khawng, i ngaih penpente khawng, Pasian thutak kikaih kei leh, i nute hong hilhna bang a ma ziauziau ding zong Topa'n deih lai. Kiteng nai lo ci-in ah tute kikhen na maw. Ma ci bel ahih leh ei dan in ah a kiteng kite ma ci-in ah. Tute bel a kikhen hi ziau lele. Kikhen hi leh na, kisawh kha nai lo, kikhen ziau in ah khen hak lo maw. I kisawh kha khit takte kikhen haksa maw, ta khawng i neih khit takte. A lawhcing, a lawhcing mi khat pen ci e. Nuhoih a neite, a pasalte zong a tate pen a lawhcing hi ci mawk ahi ve. Timothy Duff in a genna thu ahi. Nuhoih khat pen galkap hon khat sangin manpha zaw hi ci-in ah H. Benson in a gen hi. Galkap hon khat, na nute na manpha dan uh a, galkap hon khat sang nu khat a manpha zaw nei ve vo. Halleluiah. Topa nute thupha hong piaksak ta hen. Hong gen suksuk vang den tak ciang na, na heh vua lel ah. Ya, chairman pa ci bang hong dawng thei lo lel ah ciang vua maw. Tua man nuhoihte sangin ah a zahtak huai zaw leitungah khat beek om lo hi ci. Mi zahtak mahmah in ah, mihaute, mipil, misiamte i zahtak mahmah sangin ah, tuni-in ah nuhoih pen, nuhoihte sang a zahtak zaw ding khat beek leitungah om lo hi. Ci-in ah, Arley Torres in ah na genna om hi. Mangkang gam thanemna pen nute i tate uh a khahzau, a khahsuah man ahi ci. Khahsuah. Ama thu om lo, kum 18 khit tak ciang ut banga gamta ding amau khuanpih uh mikmek ahih mana, nang tawh kisai nawn keng cih dan in ah, nute in zong na khahsuah kha uh hi na tun. Hih ei tenna gam mahmah a Mangkang gam zong a thanemna pen nute in ah tate a khahsuah man hi ci-in na gen hi. Mahatma Gandhi, bang hiam, India damada pa masa pen pa in ah, Nuten tavuan zo tek uh hileh India gamah haksatna thuak om lo dih, haksatna om lo dih ci ngiat hi. Hihte thu mahmah sa ing. Nuten tavuan nei semsem, thupi semsem, tavuan nei semsem hi lam tuni laitak Lai Siangtho sungah, bang hia, mipilte cihna zong nu a. Nu i cih kammal, nu i cih ciangah kua hiam cih leh i nu, nu i cih kammal sungah lungnopna khempeuh a kicing hi ci-in ah lai-at siam Bishop Thompson in na gen hi. America President masa penpen tua bang ei ta citizen khawng na phiu ciang hong dot zel maw? Tupan leitung mi ka muh khempeuh lakah ka nu mah hoihsa pen ing ci. Halleluiah! Halleluiah! Leitung mi muh khempeuh lakah a nu hoihsa pen cih pen deuh George Washington in ah a na genna kammalte hih laitak lai sungah tunin mite gen mah kei hong gen sawnsawn hi ing. Nupil, nupil thu gen leng in ah pilna kici pen tampi tak om in maw? Nupil ka gen man pilna kici pen a khel pil om, angsung pil om, nuhnau a pil om e. Mi nuhnau a pil khawng om. A gitlo pil khawng om hi ei. Mi deidan pil khawng pawlkhat om hi ei. Thusia pil khawng om in maw? Thukhel pil. Mah pen khel pil pian va pil hang ci khawng om e. Tute dawi pil zom ci. An nek lamah zong a pil mahmah om in maw? Siamang thei khol kei tam a thei kang. Thangdo Khai, Tungzangte. Amah hong seih piat ci ning e. Kawlzang nga sagawhna peuh, pawlomna peuh a pai papa khat om e. Ka nu phalpan, Sia Khai aw, nang pen hih sanekna, sagawhna, an nekna na theih baih na pilna hong hilh lecin deih vaw cin. Tua pen pil zek na vak zek kul a ke ci se. Amah mihai khat a hi pen amah zong an nek pil e. Hia Doctor Khup in zong gen ve aw, Sia Thawng Sian te pawl tak hi takte. An khawng e takte ko bang zong ka neu lai vua. Pawl an khawng e tak cianga ken tu duh ing a kilot dih cin maw? Ken ka duh pe cia. Nang hi na duh te vaw cin. Aman hi na duh te cin kilot len ko. Tu bel nek pil maw, nek lama pilna ci khawng om e. Vaiba pil zong om tuak. Kei pil khol kang tuang. Kei sang bel ka lawmnu bel amah kicing zan tuang thei maw pil da. Thu thei bai pil. Thu a thei bai mahmah om hi ang ei guai pawl sungah zong maw. Innkuan sungah. Tute guktak pil zong om lai ci lai bel. Gukdan siam mahmah ang thei vel vet lo. Khatvei ko ka khambuai ke pu tawh lai lo pana ciah suk e. Saya bang ko ka deih tang ka lei uh cianga ka khambuai ke pan bang lo khat ve moh them khong na lamang e. Mun khata ka khawl vua le ong hawm daudau lai. E nang koi a hia cin. Mana hi ci pung mawk e. A dena sumbukte kianga ana lei ana lak hina kuamah na theih lo ma tuang tu bang zong pilna khawm ci aw. Dena ka cih mi deidan pil khawng na sepsiam mahmah pilna khawng om e maw? Thada pil zong om e, duhop pil khawng om maw? Ngian pil cin Kawl ngian pil khawng zong om hi. Tua men lai pil mahmah zong om a, leitungah theih baihna pilna zong om a. Pilna tampi tak om mah taleh khuak pilna om inah mi kim tunga a kizel dih mi phattuamna le pilna a nei zong kiom hi. A hiang tuni-in ah eite Topa in ah pilna tampi tak hong pia, nute pil, nupil a kici pen lai-at pa khat a gen pen nupil in ah innsung khempeuh ah itna tawh henkhawm ci. Nupil khat in a innkuan sung khempeuh a itna tawh a henkhawm thei hi ci. Halleluiah. I nute Topa in ah itna tawh innkuan sung a henkhawm thei Topa in thupha hong piaksak ta hen. Numei pil ahih leh a pasalte a tate a dingin ah mi muanhuai mahmah hong suak hi ci. Numei pil in ah innkuante a dingin ah tawlngakna khawlmu nuam tawh kibang hi ci. Numei pil in ah a innkuan sunga a zia a tong thei kimin a kisap bangbang kalsuanpih thei hi ci. En bel thei zo khol loin i zite khawng ci ning a nute nupilte in ah i tate omdan tutdan khawng dan na thei mahmah hi. A lungnop loh zong na thei, a lungnop zong na thei cih khawng i laitakah numei pilte in ah a innkuan sung vak sansan khol lo a, thusia ngaihsun khol lo hi ci numei pilte. Innkuan sung tai sansan cih khawm maw maw. Numei pilte in ah a pasal pahtawi siamin mite lakah maizumsak ngei lo hi ci. Tunin thuhilhna piandan hong om pian nupite hi in ah, nidang takte ko papite zong kihilh nungin maw. Numei pil in a nungsang le a manawhte kihualsak a, veng le paamte tawh ki-etkhelhna omsak lo hi ci. Veng le paamte ahi zong, a nulam a malam ahi zongin kihualsak thei hi ci. Te khawng thupi ka sak mahmah teng kong kaikhawm a. Nu hoih in ah pualam sangin ah innsung lam vei zaw man ah innkuan hoih ahih leh, innkuan a hoih a leh khua hoih, khuasung hoih in ah, khua le tui hoih in ah, a tate a dingin makaih siam phuak tawntung in ah vak din ah vak, bang hia, innsung a dingin tavuan ciah luai man vak khak din na leng nei lo in, a vaksan sawm a le cia ei Zogam bang hi leh vok le akte, i ganhingte a gil a kial dangtak loh dai na na tu khempeuh bawl khit tak ciang na vak loh theih luai la vaksan in tu cian om hi cin ahi a lai, ka lungsim sung a om khawng kong gen suksuk a. Tua man tuni in ah numei hoih i a thupi dante Lai Siangtho i et tak ciang zong tuni in ah inn sungah numei hoihte i pen suangman, numei hoih in suang manpha sang manpha zaw pek ci. A zau tu pen hoih mahmah ve. Manpha zaw pek. Manpha zaw ahih manin ah a manphate in ngah ding haksa mahmah hi. Hih laitakah mu khua suang to zong khan uh cin maw. Suang manpha ngah nading haksa mahmah hi. Lei sungah tong 30 thum bang to suk in ah kul lu in ah om in, khatvei bang pen cia pasat pan ah hiah Tanuan gun nuai ah a pai kha. Mi pawlkhat a pai takteh sumkuang no khat a pualam ah om in ah tu a thah a leh sumkuang pilian mahmah khat a sung na khak in awng in a sungah teng si ci ve aw. Suang zong dia pai bua leh. Tua manin numei hoih pen suang manpha sang manpha zaw pek ahih manin numei hoih pen ngah ding haksa mahmah ci-in Paunak Lai Siangtho sungah i mu hi. A pasal in muang mahmah in innsung nek ding kitasam lo a, a pasal tungah thupha bawl ahih manin thusia tun ngei lo hi. Tua man tuni-in numei hoih a dingin numei hoih khat inn sungah a om a leh eite pen ei numei bek hi lo, innkuan hoih in, pawl sung hoih in tuni-in numei hih laitakah nupite pawl sung i hoih nading a leng nupite tungah nakpi takin muti hi cih pen hih Lai Siangtho khawng i muh takteh thupi mahmah hi. Amah pen sumbawl, tembaw, van pua mah bangin a lamnapi bangin innkuante a ding van hong pua in an ek tui dawn kicing kitasamsak ngei lo hi. Niksingte in banzial in thatah bang e a, hahka takin, thanuam takin na sem hi cih khawng bel a Lai Siangtho hi mawk in maw. Tuni-in Pasian hih Lai Siangthote hong muhsak takteh thupi ka sa a, tua manin a zawngte zong huh in amah pen citpiakna ah hahkat mahmah ahih man ci e. Tuni-in innkuan bup in puan guan zo ahih man phalbi tun ding dah lo hi ci-in ei bel Pasian hun a tawh America tun takte phalbi tun di bel dah khol kang in ah puan tawh kisai bel piahtana kei. A lum a sa zong piahtana lo kei. A yang hita kong pai lohte a vat takte bel nuam kei in a yang tu zong puan neih tampi tak nei hangin maw a lum lah ding om peuhmah lo hi. Tua man tunin amah a pilna tawh thu gen a kam khum takin pau hiathiat hi ci. Nupite kam khum taka pau hiathiat kua nei vua leh. Pau hiathiat hi ci sen a, a Lai Siangtho zong tubang dan a gen pau hiathiat hi. A Lai Siangtho a ci dan in ngaihsun ning ei tu pen kei ci hi lo maw. Tua man tunin a tate amah it bawl ahih man a pasal in zong pakta mahmah hi. Zuai tampi om hang nang sang hoih zong a dam peuhmah kei ve aw. Ci un la papite na phat vo. Halleluiah. Numei tampi zui tampi tak leitungah dil ei. Nang peuhmah kanin a hoihzaw khat bek leitungah a muh cih thadah a zak zong za ngei keng ci se dia. Halleluiah. Halleluiah. Tuang dana kiphatphat hi Topa deih hi maw muak ve aw ei pen maw. Lungdam ei maw. Ngaihbatna pen a mawk napi in melhoihna zong pen maimang thei ven. Ahi zong Topa zahtak numei le a phattak ahi hi ci. Topa zahtak numei pen a phattak hi phattak. Tunin au no nupite Pasian na zahtak na hi vua le a phattak. Mi nong phattak ei le Pasian nong phat. Mi in hoih hong sak ei le Pasian hoih hong sa. Tunin Pasian a ding deih taka i nuntakna kizom to ding a Topa an thakin thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tua man tunin tawmkha in to lai ning in ah i hunte zong tawmtawm sot to hanhan ning in ah minute 10 khawng hong gen lai leng in ah minute 10 a cih pen plus bang hia khawng tawh hong om thei khan cin pasal tunga tavuan tawmkha hong gensak ning. Na pasal i tungah a itna na zahtakna kilangsak in nel den di ci e maw, nel hianghiang di ci. Na zahtakna uh, na itna uh lak den di. Pasal duh dan khawng, a nek tui dan khawng maw, a om dan khawng di e, a tut dan di khawng, amah nopsak dan di khawng bawl siam mahmah di ci ei. Kote tunga nong bawl dih uh hi leuleu hi ei tin ka deih maw. Inn sungah vante hoihtakin koih sinsen dih na siangtho ta inn khawng zem dih, inn sung pen siangsak mahmah le uh cin. A pasal a tate cih thadah a pualam a hong pai khempeuh in ei hei ci hi ci. Thupi mahmah hi ci tate khawng maw. Tu ciangin ah pasalte, nute pen pasal le tate sanggamte lakah palai hoih taka sepsiam dih Topa'n deih hi. Na pasalte, a lawmte, a kihualpihte zong maw, hoih taka ekhan theih dih Topa'n deih hi. Pasalte, a kitotpihte na leng nang manah hoih taka hosiam dih Topa'n deih lai hi. Nungsang lam bekbek en a, a heh baih a nuak hat pasal thusim lote pen inn sungah ngetpi tawh kibang hi ci. Vaimim a le vaimim nget. Nget, sing nget, sing nget khawng tawh kibang in ah hoih het lo ci vaw. Nget tawh kibang ci mai e. Pasalte a ding zong hoihtak kiahsiang den da, lungsim i kizemna dongin mawk kiahsiang tawntung dih bel, pasalte deihdan hi tuak. Pasal om lohna nangawn ah, innsung ah, u sung nau sung a vansiam dingin Topan deih hi mawk ei. Tuni-in hih thu hoih tuamtuamte hangin ah lungdam huai ka sa hi. I nute a ithuai dan mahmah pen i theih siangin ah, i nu gil sung a sap hi leng, kal 40 sung kha 10 ci ni ngei. Sa zeih nging na sem lo, sa zeih nging hi lai sungah kha 10 hong pai pen, ni khat tha, kha khat tha, kal khat tha, kum khat tha, ci mai ni ngei, kha 10 tha, tuat leng, hih America danin tuat leng 40,000, 50,000 bang cing thei dih hi cin kingaihsun hi. Nute a kithusim lo, a thusim lo pawlkhat kiom thei manin, nu thusim loten i leiba cuzah cianga i nuten ei a dih a, bang hia a nuntakna hong piakna manpha mahmah ahi lam thei leng, nute it loh nadih om lo hi. Khangno teng, nute a dam lai teng hong khut hong lam sin uh a, letsong pia nuam ing. Sangtakin lam vo, nute pate a dam laite. Letsong pen maw, na nute hehsak ngei kon la, a thu mang vo. Tu letsong pia ngei, Topan thupha hong pia ta hen. Tuni-in a tawpna hong gen ziau ning, minute 10 ka cin, minute 4 in sam lai. Ei pen leitungah sa lamah i nu, i sang, i nu i pate a nei hi a. A yang kha lamah eite pen i nu pen Jerusalem hi. Halleluiah. Jerusalem pana piang i hi a, Pentecost pana piang i hih manin, Pentecost Kha Siangtho a sit a man pen zana ka gen. Mai hia, zan mai hia. Zan a la ka gen. Phaisa Pentecost kha khanlawhna pen a sit hi. Kha Siangtho hong tun takteh, Kha Siangtho i neih bang huna zat dih hiam cih leh, vantung gam i pai nadih a sayan ticket ahi hi. Tu sayan ticket pen a sit a man pen tuni-in ah Pentecost in hong kibua in, tu Kha Siangtho ngahte Jesu min tawh kibaptai a Kha Siangtho ngah a kamtuam a paute uh hi. Ko phaisa lepcia dawn pah lian kha hong kibuah takteh dawn in ah lepcia leng dih teng Jesu min tawh kibaptai ding. Jesu min tawh baptai lote lepcia pa thei lo a cih takteh, kamsangten thu hong ngen ngen in ah kei tung hong tu in, kei zong Topa bang, mite Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh kibaptai lo mah ei, Jesu min tawh baptai dih piang vet lo dih hi. Hih pen kha khempeuh um kei un ci a, kha Pasian tawh kipawl maw, kipawl lo maw cih thei un ci taka a kitang nil kai ve vo. Tua ciangin ah hong suahsuah takteh Topa deih khat hi vak cin a ken lepcia um lo. Ka up loh tak cianga inn khum sangah a sang zaw hong lenpih in ah lepcia dih pen, lepcia ni dih pen December kha nipi 4na hi hong ci e. A tu hong gen ta mah tua cih dan khat ta ngaihsun. In a tawpna takteh nipi 5 na om a ve tu kuma maw. nipi lina dihtakin ah Jesu min tawh baptaina hong gen tak ciangin ah Jesu min tawh baptai in kham le za ngah tai suk tai to in ah tu ciang dong hih Pentecost kha ka nu a sit ahi. Jerusalem pana ka nu sung pana piang ka hih man tu ciang dong Topa gualzawhna ka neih man Pasian hehpihna ka phat hi. Tua man Topa in Jerusalem aw, tanu in a nu sun cih paunak mite in nang tungah hong zang ding hi ci. Eite in ah i nu i sun takpi hiam sun takpi lo hiam cih pen tuni laitakah Hezekiel mahmah zong a na genkhol ahi hi. Tuni in eite Jerusalem sun maw sun lo cih zong thupi mahmah ding ngaihsun ing. I nu a sit ahi Jerusalem ahi hi. Jerusalem a kipan Judah gam, Samaria gam, leitung khempeuh tetti pang ding ci-a i nu sung pan tu pana a pai khate ahih man tuni laitakah nute ni in a lamdang mahmah in tuni in ah nute Topa in thakin thupha hong pia ta hen. Cidam khansa hen la, mailam a i nuntak zia kalsuan zia in ah innte, inn sungah ahi zongin, beh le phung sung, khua le tui sungah, pawl le gual sungah nuntak cing dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Topa in cidamna thahatna hong piak tham loin pilna a kici kha Lai Siangtho sungah den a kisim pilna khempeuhte amaute tung tung hen la, Topa in gualzawhna tawh eite hong makaih hen la, tuni in ah ZPC pawlpi mite nungkik het lo dingin Topa gamah kalsuan ding hi hang. Halleluiah. Tuni in a zana lamna tawh, dianna tawh Topa pahtawi a ka muhte ka lungsim sungah, aw, Topa pahtawina pen hih ciang donga kei 77 kum pawla kha tang a lam, 75 pen ka kha baptai kum hi maw? Kamtuam ka ngah kum hi. 77 ciang kha khanlawhna tak hong tun lamna ka na zang to va, Mizo gam, Dimapur, Assamese, Manipur, Thado, Vaiphei lak le, hiah a diakin Tamu dung, Kawlpi pan Tamu dung to khawngah lamna dianna tawh a hai mah zan di, dan dia hong kingaihsun khop ahi a, ka lungsim sungah tulai khawng ka phawk kik mahmah a, ken ka nu bel phawk lo nawn khol kengin, aman zong phawk tuak khol kei. Ka neu ka theih ma a si hin. A yang ka nu ka phawk pen Jerusalem, lei Jerusalem a na theihsa mah bang ka paina uh Jerusalem mah ka phawk a, tulai taka mite pen a omdan lamdang sa hi. Ang Jerusalem ah tun amaute nu in na nei tuan lo a, a omte na leng nu in na nei loin Jesu pen Pasian hi lo hi. Hih pen i sanggamte bek brother hi ci, brethren hi ci ziau lel a, amaute bangmah na sang lo hi. Tuni-in sanggamte aw, hih nu ni in ah note na upna uh i nu ahi Jerusalem, hih nute pahtawi ni-in nu ahi Jerusalem sungah a piang, a sul sungah, a lam sungah a piangte ahih manin eite upna hoih loin, puk loin, Topa sungah nuntakna thakte la-in gualzawhna la dingin Jesu min tawh hih teng hong gen to hi ing. Topa in i gen sun a hoihte thupha hong piaksak ta hen. Gen ding bel tampi tak om ahi hang, gen nawn lo dingin ah i vekpi in dingin ah Topa kiangah hiah Pa Kam nang lai, lai om lai e. Aw, bang lai a? Bang e?